Ayaten ken patpatgen nga kakabsat. Itedmi iti panangkablaw kada kayo iti daytoy gundaway. Ken daytoy met nga gundaway ison iti maudi at tiyempo nga panagkakadwa tayo iti daytoy nga trimestre. Ket sapay kadita iti panagadal tayo iti libro iti aramid na kita tayo no kasatno nga rimangay iti iglesia, kasatno nga di makkel iti pamati iti sagtunggal maysa, ken daytoy mangted kuma iti inspirasyon kada tayo. Kabayatan iti panakipagtrabaho tayo ken ni Apo Jesus, ken kabayatan nga ururayen isuna. Iti daytoy agundaway Pastor Gaspar gyaman tayo iti panawen nga iti lasod iti tallo nga trimestre ket nakaduwada ka nga agad-adal iti sao ni Apo Dios. May sangagdakkel agundaway iti numuti biyang Pastor iti daytoy nga kanito ti tallo nga bulan nga panangyadal tayo kadagiti eskwela sa Batina ket uray tinumuti biyang nasursuruan ken kastamet napadakkel napalangto tin espiritualan nga kasasad. So nga ayaten nga gagayem ken kakabsat. Makita tay kuma iti kinapateg ti adal tayo iti panagministro ni Pablo kadagiti na duma-duma nga wagas. Nga numampay dumalan kadagiti adugayam nga parikot, mabalintay gayam latta nga kitaen ti kinaimbag ni Apo Dios. Isu nga iyalati may manan kada kayo. Iti panangkablaaw, iti naimbag nga aldaw, kadagiti aming agbuybuya, kadagiti nang i-download iti Facebook, pagyamanan mi unay iti kinaimbagyo nga nang subsubaybay iti programa iti Northern Luzon Mission may papan ti panagadal iti eskwela sa Batina. Iti daytoy nga gundaway ayten nga kabsat, ket iti paulo na itadalen tayo ket panagpagna ijay Roma. Makita tayo no kasatno iti panagdalyasat da Pablo iti ipapanda ijay Roma. No anya dagiti napasaranda iti panaglayag da nga pan ijay Roma. Ngem kasakbayan na dayta ayten nga gayem ken kakabsat, kiddawon tayo ken ni Pastor Gaspar nga dalan na tayo iti kararag. Agkararag tayo. Ngumato manen dagiti boses ken panagdaydayaw ken ka o Diyos mi. Itaklin mi manen daytoy nga panawen ken ka ti panagadal. May papan ken ni Pablo iti biyag na igi Roma. Sapay lakadiwapo tasika iti maki adda kada kami. Tapno ti kasta makita mi iti pintas, makita mi iti kinaimbag, iti kapadasan ni Pablo, iti laksid ken iti likod ti sipnget, iti panubok ti biyag na. Agtultuloy ka nga rod, wapo, nga makiadda kada kami, tadinawat mi da tinagan na po Jesus. Amen. Iti daytoy nga gundaway ayten nakabsat ket kitaan tayo no kasatno iti panagdalyasat da Pablo nga pan ijay Roma. Kadaytoy kitkitaan tayo iti kapitulo 27 ken 28 iti aramid nga iladawan na ditoy no kasatno iti panagdalyasat da iti baybay anya iti napasamak kadakwada ken kasatno nga inaywanan ni Apo Dios. Ket sagbay na dayta kitaan tayo man iti panglukat nga teksto iti panagadal tayo iti daytoy nga lawas nga masarakan iti aramid 27 versikulo 24. Kunana dito versikulo 24, akon kunana, Pablo, di ka agbuteng, masapul amay saklang ka ti sangwanan ni Cesar, ket adtoy ti Diyos, impaay na ti biyag kadagiti suamin, ang nakipaglayag ken ka. So nga, daytoy agundaway ayaten nga kabsat, kunana tinasantuan na kasuratan, haan nga agbuteng ni Pablo. Apay ta saan nga agbuteng iti ni Pablo, iti tinga iti bagyo, nga ayan da daglaylayag da, inaywanan na po Isus isuda. Ken ni kaanuman, uray maysa, ket awan iti biyag amapukaw, kadakwada. Ngam, Pastor, kasano da nga insagana iti panagdalyasat da nga mapan iti Roma, tanukit kitaan ta daytoy nga sakbay nga napan isuna ijay Roma, nagyan ijay Cesarea iti lasod iti duwa nga tawen. Kat kalpasan iti duwa nga tawen,
kahit da nga manggan iti panaka litis na daytoy ijay di Roma ngem anya iti pasamak na daytoy nga nagsagana da iti panagdalyasa da pastor. Daytoy ket masarakan iti kapitulo 27 bersikulo 1 iti aramid. Kastoy man ti mabasa. Ket idi na ipato nga aglayag kami amapan iji Italia, inyawat da ni Pablo agraman sabsabali pay at tattaw abalod, iti maysa kapitan agnagan Hulyo, iti kumpanya ni Augusto. Isu nga rod nga ni Festus, inyawat na ni Pablo ken ni Julius. Tapno ti kasta, iti panangibiyahe da ken ni Pablo, ket haan nga man ano, tangamin, ket naiyawat iti nasayaat. Wen pastor, ken makita pa ditoy saan laang ni Pablo no di di addapay dagiti kakadwana. Tanugit kita anta ditoy dayjay barko nga nagluganan da agarup nga 276 daamin nga naglayag dijay. Kas ko lang itatay nga inyawat da nga nasayat ni Pablo, inyawat ni Pisto, kin ni Julio, tapno maiwanan. Ta gamin, ijay Mediterranean Sea, pastor, iti nagtingaan, iti Nobyembre, ingana Marso, dahito kat kabuting da iti aglayag, ta delikado unay. Ngam iti dakos na, iti panaglayag da Pablo, kat naabutan da iti panagrugi na daytoy na kabutbuten nga panaglayag iti baybay kadayta nga panawen. Kuna ni Pablo numalbalbalin ket saan nga adama dagiti nasulpeng. Sige kuna dala tamait. Nga itatan kabayatan iti panaglayag da pastor ket iti tingana dijay na sabat da iti bagyo. Anya iti kunana iti 27 ken 11. Iti panaglayag da, iti napaddaan, iti didigra, iti napisikalan. Anya iti sarsaritaan na daytoy nga teksto. Kastoy man ti bagbagana. Ket kinunana, lalaki, makitak at ti panaglayag, mangyegto ti rigrigat, ken adu apagdaksan. Saan laeng nga ti karga, ken iti barangay, no diket kadagiti biyag tayupay. Ngem day di kapitan adada api natin na day di piloto ken day di makinkukwa ti barangay. Ngem day di sinaon ni Pablo. Iso nga, nung ikitan dito'y kunana ni Pablo, nalabid ni Pablo, amuna iti pasamak iti baybay. Ta adon dagiti panawon nga naglaylayag iso na. Iso nga kunana, numabalbalin, santay nga aglayag, ta makita nga dati rigat, ken mapadaksan tayo, baka dapat matay kada tayo. Ngamitidakos na, saan da nga pinati ni Pablo? Ta ipangarob da ni Pablo, anya nga itamom hangkabaga kapitan, iti baybay, hangkamot nga awamot iti kapadasam. Nalabit dayjay iti kunada pastor. Ngam nakita ni Pablo daytoy, ta in pasirmatan nabot sa kadakwada nga nagtuloy da kuma daytoy, ket napigad, ngam nagtuloy da latta. Iso nga, no kabayatan ng dayta idin pastor nga addada iti tinga iti bagyo. Kitantay man iti napasamak. Dayto iti kunana iti bersikulo 20. Kunana dito'y kapitulo 27, bersikulo 20 ti libro ti Aramid. Ket idi saan ang naglawag tinit, ken dagiti bitbitwen iti adungal daw, ket nagtuloy tinapigsa nga angin, napukaw aminen nginanamami, amay salakan. Iso nga, dahil gayam nga titing nga iti taaw, ket nas pasungadan da, ti dakkel nga angin, napigsa nga angin, nga isumat iti mangpataod ti dadakkel nga daluyon. Ket no, siyempre, no dumteng kada tayo dahil nga pasamak, nga no datayo ket taglaylayag iti tinga ti taaw, talaga nga dati panagbuteng, ken panagamak. Kastamat gayam iti na espiritulan nga kasasaad tayo, ayaten nga kakabsat. Adu dagiti dumteng nga pagilasinan, nga iso daytoy ti mangted kada tayo, iti dakkel nga angin bagyo ti panagbiag tayo. Ngem haan nga dagitoy iti laped. Tapno ti kasta agtultuloy tayo nga garamid iti naimbag.
So nga, pastor, ibagbaga na ditoy, nga, dagay ko man na espiritualan nga angkla tayo. Ket isulaing iti mangted kada tayo ti gabal ken inanama. Anya daytoy nga angkla tayo, iti presensya ni Apo Dios, masarakan iti versikulo 22 aging gana ti 24 iti libro ti Aramid. Dahiti man iti kunana, Pastor, ay ito nakabsat makipaglukat kayo kada kami. Dahiti iti kunana iti 25, 22, ken hingga 24. Dahiti iti kunana. Uray ita, balakadan kayo, manginanama kayo. Tawan to ti mapukaw abiyag kada tayo, no dilaan ti barangay. Taitay rabi nagtakder iti dinak ti anghel ti Diyos, makin kuha kanyak, ken pagrukbabak. Kun kunana, Pablo, di kagbuteng, masapol maisaklang ka iti sangwanan ni Cesar, ket adto iti Diyos inpaay na iti biyag kadagiti so amin, makipaglayag ken ka. So, no makita dito'y, Pastor, naited iti angkla. Anya nga angkla dayta? Angkla kini Kristo. Tagsalsalita na dito'y, na nagpakita ti may isang anghel king kuha kini Pablo. Ket kuna nasaan kay nga madanagan, itilaeng mapukaw ditoy ket barangay, saan nga iti biagyo. Isong ano, kitkitaan tayo ay tayo nakabsat, iti kaimbagan nga payangklaan iti biag tayo ket na pa Isus. Adda tayo iti bagyo, iti tinga ti bagyo, iti basol. Ngem no naiyangkla tayo kinapo Isus ni kanuman hantay pulos mapukaw. Isu nga gayem kabsat anya tinakaangklaan iti pammatim. Nayangkla kadi kinapo Isus, wenno naiyangkla kadagiti sanikwa iti nainlubungan. Anya iti natibtibker nga payangklaan tayo na pa Isus wenno dagiti adda nga makita ditoy lubong. Pastor, no kitanta pa ditoy nang ted daytoy iti namnama kadakwada. Ket saan lang nga namnama, no dikit di ni Pablo, pinakirad na pa'y iti pamatida. Takunana, anya ti saritaan na iti Aramid 27, 3 hingga 35. Kunana ditoy, versikulo 33, ket idi anang rugi abimigat, ni Pablo binagbaga na idaamin, tapno manganda akunana, ita, may sangapulo ket upat nga aldawen, nga gururay kayo, nagitured kayo tibisin, nga awan pulos tikinanyo. Gapuna dawatek kada kayo, nga agtaraon kayo, tadaytoy ti may paay ti salun at yu, tawan to ti mapukaw, uray may saman, lakuma abuok ti ulo ti uray siya'y sino, kada kayo. Iso nga ibagbaga na dito'y pastor, nga intun datayo ket matalik tay kini Apo Dios, mapukaw dagi panagdandanag. Tagiti tattaw idi idin nga nasabat dati takkel adaluyon, ken kastamot bagyo ti taaw, ket naupapay da, naawanan da ti namnama, saan da payen nga makapangan, nalabit ti buteng da. Ngem gapu iti panang patigker, panang ted iti sasao nga mangpabilik kadakwada ni Pablo, isuda ket napagbaligyan da, dagiti upapay, dagi panagbuteng da, iti panakapukaw iti biagda. Isu nga ayaten nga gagayem ken kakabsat. Iti kapadasan ni Pablo, iti tenga iti dakkel adaluyon ken angin ti biag. Isu nalatta ket inaramat ni Apo Dios nga mangpabilig kadagiti tattao nga kadwana iti barko. Kastamet kada tayo kakabsat. Numampay iti pagbiyagan tayo iti komunidad, ken kastamet pagbiyagan tayo ng iglesia. Ket no adda ti riribok nga dumteng kada tayo, santay kumangag sanod, santay kumangag atras, no diket di adda kumalatta ti napintas a balbalikas nga mangipalagip kada tayo, iti may papan ken ni Apo Jesus. Well, Pastor Ken, may sapayan nga makita tayo, malaks iti pay panakayangkla, kasat numot nga ragsaken iti pannakarneb. The English ket enjoying the shipwreck, pannakarneb. Kasano nga enjoy iti pannakarneb? Yan tangay ket narneb ta
Kaya binasam tatay, nanganda dagitoy ta makalawasen, winusuro ka makalawas nga handa pa'y kanangan. Kuna ni Pablo, mangan kayo, gamin, pakpakadahan da, marnab da. Kat awan iti pamigsada nga aglangoy, ingga na dumanon da, iti pangpang. Itatan, anya iti, kunana, kasano tayo nga ragsaken iti pannakarnab. Daytoy iti kinuna tinasantuan na kasuratan. Iti 27, 42 ken 43. No makita tayo dito'y pastor, nga idin nga marnab ti bangka, iti barko, kayat daydi soldado ket papatayen da dagiti preso. Ngem daydi pangulo ko na nasaan, ta kaya na nga salakniban ni Pablo. Anya ti saritaan na iti 42, 43, iti kapitulo 27, pastor. Kasto iti kunana, ket ti panggep dagiti soldado, papatayen da dagiti balod, dilaket ta daglangoy kadakwada, ken agtalaw da. Ngem day di kapitan agsipod takayat na ngay salakan ni Pablo, pinawilan na, tigandat da, ket imbilin na adagiti makabalin ngaglangoy, umunada at tumapwak, ket sumangat da iti daga. So, no makita dito yung pastor, papatayin na kuma. Ngam gapukin ni Pablo na ispalda dagitoy. So nga, nagmayad mo dito yung gundaway, kakabsat, no, umay dagito yung kapadasan tayo, no, duma, gapu kada tayo, kat adda dagiti biyag nga maispal. Kasano da nga maispal dagiti biyag, nalabi dagiti tattao, kat marneb da, malmus da, iti baybay iti basol. Ngam no dati di jay, nga mangsalaknib ken mangisalakan kadakwada, ket agbalinto nga sumangat da iti daga, nga napnuan iti ragsak. Tadda kayo gagayem nga nangisalakan kadakwada, nga inturungyo no sa dino iti pudno nga angkla nga dakin ni Apo Isos. Pastor, no kitaan ta pa ditoy, idin nga pinanawan da iti barko, anya piti napasama kadakwada, iti versikulo 44. Kunana ditoy, ket dagiti duma, agpataw da kadagiti tabla, ket dagiti sabsabali, agpataw da kadagiti arwaten, ti barangay. Ken kasta, inaramid, anay salakan da, amin simmangat da iti daga. So nga makita tayo ditoy, versikulo 44, pastor, nga niya po Diyos lata, isu tinangisal salakan kadakwada. Isu na lata tinangay aywan kadakwada. So nga dagiginatid-datid da nga tabtabla, nalabit na ikat kadagiti nakailansaan na, nakaigalutan na, ngay sumot itinusar da tapno ti kasta, makadanon da ti pangpang. Isu nga ayaten nga gagayem ken gagapsat, nagpintas law na yaya. No mampay adantun ti panakalmes, adantun ti panakairebreb, iti iglesia nga yan tayo, iti maud-udi nga panpanawen, niya po Diyos aramaten nanto kadagiti pasek iti iglesia, nga isu iti salaknib tayo, tapno ti kastakit mapagbalegyan tayo, iti umay apan na kay dadanes, ken uray pay iti patay, pastor. Well, so ka na, nagsayada niya, ken no kikitan ta pa diti pastor, idin nga si mangladda, itinadanon da nga isla, ket iso iti milita. Ket dito nga milita, idin nga aramidin da daytoy ka nakadanon da jay, anya iti saritaan na iti kapitulo 28, versikulo 2 ken 3, pastor. Kitaan taman daytoy. Kunana ditoy versikulo 2. Ket dagiti umili ijay impaayandak kami itinaysangayan anayimbaga nakem. Taydi nga nagparangda iti apoy, ket agsipud ti todo nga agtinag, idi ken dedi lamet, inawat dakam amin. Verse 3, ket idi anangurnong ni Pablo, iti sangsanga anagango, ingkabil na ida iti apoy, ket gaputi pudot rimwar ti may sakarasaen, akimpet idi imana. So ano, kitantan pastor ijay napasamag ijay milita, idin dagiti tao ket dumanon dijay, dayti ket nagsaya da kadakwada. Nasingpet da. Ket iti tikinasingpet da dagiti nga tao, ket naguyugoy ti riknada.
kun may sapay nga pasama kidjay idin nga aginudo da. Nalabit ka malamin da pastor. Kun ni Pablo nangala iti kayo. Ket adda ti kimpet nga karasaan iti imana. Ket iti pagarup da matay ni Pablo. Nga idikit kitaan da aglabas iti panawen hanmot nga matay. Agbiagmat ni Pablo. So nga nakita da dito yung pastor nga adda iti panakabalin ni Apo Isus. Ket ijay pay Malta no makita ta pa ijay milita pay ket adda ti inagasan ni Pablo nga natinagan na ket ni Pablo sumasarakan ijay bersikulo 7 adda mo dagiti nagagasan pa nga duma nga masarakan ijay 8 inga na 9 ken uray pay iti makan na ited kadakwadan idin nga pumanaw dan. Ket idin nga manipod milita pumanaw dan nga mapan pastor ijay Roma ket idi makadanon da di Roman anya iti napasama ken kadakwada. Anya iti saritaan na daytoy. Anya ti kunana iti 28 bersikulo 15 pastor. Anya iti saritaan na. Iti kapitulo 28, versikulo 15. Ket dagiti kakabsat sadyay idi anadamag da kami. Imay da asimabet kada kami agingga ije plaza ni Apio. Ken dagiti talo at taberna ket idi makita ni Pablo ida nagyaman ti Dios ket napabileg unay. So nagsayat pastora niya dayjay nabara nga panangawat da kin ni Pablo kadagijay kakabsat. Isu nga ayten nga gayem ken kakabsat nagsayat met nga no umay dagiti sangaili pino kakabsat nga nagapod sa bali nga lugar ket no ti iglesia ket nakasagana nga umawat kadakwada iti nabara ket agbalin met daytoy nga naragsak iti kapadasan da. Sanla nga dadya pastor ni Pablo ket naaddan iti house arrest idadda dijay anya ti saritaan na iti bersikulo 16. Kunana ditoy ket idi dimteng kami ije Roma na ipalubos ken Pablo nga agwayawayas iti balay agraman may sa soldado nga agaywan ken kuana. So nga kaya nasaritaan nga no mampay naibalod ni Pablo ngem adalatat ti wayawayamot ken kuana. Maramid na latamot dayjay inted niya po Dios nga responsibilidad na iti kaadda na iti Roma. Iso nga ayten nga gagayam ken kakabsat. Adu dagiti pasama kadumteng kadatayo. Ngem adalatamot iti wagas nga ramiden niya po Dios. Nga no mampay banbandayan datayo dagiti agbibiyag ti sipnget. Mabalintay latta nga ramiden iti pagayatan ni Apo Dios. Wen pastor ken may sapay dijay nga nayon tayo, ijay bersikulo 23, dahiti pa'y iti kunana. Kahit kung basahin, pastor, kunana, ket idi at tinudingan da ti maysa nga aldaw, ado dagiti imay kenkwana iti nagdagusan na. Ket manipod iti bigat, agingga iti rumabi, inpalawag na kadakwada, a pinanagnakan na ti pagarian ti Diyos, ken inuyutan na ida iti may papan ken Jesus nga inaramat na tilinteg ni Moises ken kadagiti mammadto. So ano kitkitaan ta dito pastor ket anya tinaramid da umay da iti balay ni Pablo ket daytoy isuro na iti banghelyo kadakwada panagnekan na pa iti pagarian ti Dios ken numan pay addan iti panakadaydanes da ni Pablo ket nagbalin nga iso iti instrumento iti panagbigday. So nga nagsayat iti papanna ijay Roma pastor. Tano ijay ayan na nga bagbagato iti English magat house arrest adda iti gundaway na nga umay bisitaan dagiti kakabsat iso na. Ket pagsiyatan na pay idi adda iso na ijay Roma pastor nga under house arrest na isurat na pa'y dadya makunkuna nga prison epistle. Adi prison epistle, surat da ito'y nga inaramid na, idi na ibalod iso na. Kas pangarigan ko iti surat na, iti taga Episo, iti surat na nga, iti taga Pilipos, iti surat na nga taga Kolosa,
ken iti personal nga sura na amay papan kini Pilimon. Daytoy iti naaramid idadday suna ijay Roma, pastor. So nga ayten nga kakabsat ken gayem anyaman iti mapasamak iti panagbiag tayo dalat ta kuma iti gundaway nga mangted bara dagiti pamati nga makapulapul tayo ayten nga kabsat. Tapno iti kasta agbalin tayo tulat nga bendisyon kadakwada. Ken no kitanta pa iti pastor iti libro iti aramid daytoy ket nagsira. Ngem ti panagsira na addaan tayo iti paset, addaan kayo iti paset ayten nga kabsat. Anya ti saritaan na pastor iti aramid 28:30 ken 31. Kasto iti kunana, ket ni Pablo nagtaeng bayat ti dua tawen, iti inabangan na balay. Isa nagawatan na kadagiti suamin as marungkar ken kuana. Nga ikas kasabana ti pagarian ti Dios ket isursuro na dagiti banag may papan kinaputay su Kristo as itutured ngawan ket tinanglaped ken kuana. So ano kita dito yan, pastor, ket nangisursuro ni Pablo di Roma nga situtured awan iti nanglaped ken kuana. Dahil iti nagpatinggan na daytoy nga libro. Ngam no kikita dayti pastor, no apay nga daytoy ket awan iti conclusion na kaya nangor nga sawen daytoy nga trabaho nga indrugi iti aramid ket agtultuloy. Ket daytoy nga trabaho iti iglesia iti naikataddan na daytoy nga trabaho. So nga ayaten nga gagayem ken kakabsat iti iglesia ket agtultuloy nga agtrabaho mga saba. Tadaytoy iti kasilpuna iti libro iti aramid. Paset kayo, pasetak, paset ni Pastor Gaspar, ken amin tayo, ayaten na kabsat, ta iti panangibanghelyo, ket trabaho, daytoy, dagiti tattao, nga nayaban, amay, salakan. Pastor, anya dagiti maudi nga balikas nga, ibatim ka dagiti kabsat, tapno iti kasta, ad-addapay nga makarit da, nga agtrabaho iti misyonero. Wenta iti pakasentruan kuma kadagiti iglesia tayo ayaten nga gagayem ken nagkakabsat. Ket isu kuma dagiti panagkaibang-ibanghelyo panangiwaragawag agbalin tayo kuma nga aktibo a makipasek iti trabaho nga intedmet ni Pablo akarit kada tayo. Nga inton da tayo gayam ket makipasekmet agbalin nga daregta nga makipasek ket magunod tayo ti pannakabalin ti Espiritu Santo na bunga gayam dagiti aramid tayo. So nga ayaten nga gagayem ken kakabsat urayen na tayo ni Apo Dios. Kanayon nga palpalagipan na tayo ni Apo Jesus. Tapno daytoy nga trabaho ni Pablo ket saan na nga nalipas iti panawen na ited na nga rod ti gundaway kada tayo nga makipasek. Tapno ti panawon tayo kuma ket intunumay ni Apo Jesus ti panawon tayo, ket kuna tayo, datayon dagiti tattao, nga pinili ni Apo Diyos, nga makipasek iti daytoy nga ebanghelyo, ta ni Jesus umayon ti mabiit. Oy, pastor. Kanayten nga kakabsat, iti trabaho, iti libro ti aramid, ket unfinished business. Kanang arasor nga sa uwan, datayo kakabsat, iti mangituloy. Dagiti plano ti panangasaba, dagiti rebeng tayong aramidan, agtultuloy, babaan iti panangted, iti panakabalin, iti Espiritu Santo. Ayaten nga kapsat, kidawan kayo, iti maysa nga panagkararag, tapno iti kasta, harapkan tayo dayto nga panagadal tayo, ken kidawan tayo, iti panakabalin, iti Espiritu Santo. Madaydayaw nga Diyos sa mami na ilangitan, agyaman kami, iti adal nga inted mo kada kami. Nakita mi, nukasat no nga nagrekap daytoy libro iti aramid nga daytoy ket agtultuloy nga trabahon iti iglesia nga sagtunggal maysa kada kami ket adda iti paset na babaan iti panangted pannakabalin iti Espiritu Santo. Agyaman kami iti panangdegmapo iti kararagmi iti nagan ni Pamay Jesus. Amen. Ayaten nga gagayem ken kakabsat kaduak ditoy ni Pastor Gaspar. Itudmi iti panagyaman kada kayo. Ta iti uneg iti 3 nga bulan, nagkakadwa tayo, inadadal tayo, iti sao
niya po Diyos. Sapay kadi, tayo iti panagadal tayo, iti sasauna, naparigta kayo, ken nakarit tayo, nga agbalin, nga napinget, nga trabahador na pa Isus, nga isaknap, iti damag panakaisalakan, kadagiti tattao. Diyos tagngina, amin kada kayo ayaten, akakabsat.